d acu-t wass-agi? A lḥif-ik! Yeɛni, mu yi-d-tenniḍ, armi ma yi-d-tiniḍ awal ẓiden. Ih, kuni d ak-ttɛanadeɣ a Ɛezdin, tik acḥal i kun yiwen iruḥ d ubrid-is. D acu i tettwaliḍ a Ǧamila? D argaz-im neɣ d lweḥc? D kečč i ilaqen ad iyi-d-tiniḍ d acu i d iyi-d-tettwaliḍ. Yeɛni, mu ɣ-tefkiḍ lehna. Ad k-fkeɣ lehna? Ihi tura dayen ur d-nhedder ara, ihi. D-yaneɣ awal. Ɛezdin, imi ma tebdiḍ tikli, i melmi? Dayen meqqreḍ, meqqreḍ! Am d-qqareɣ ɛyiɣ, ɛyiɣ. A bɣiɣ ad teɛyuḍ di ccrab akked lbira akked waɛwaz. Tuɣaleḍ-iyi-d ama d awal-nni n ccrab akked lbira. Mu m-yeɛǧib ara lḥal, tawwurt tendi. Ḥṣu-k-id rwaḥ ad ruḥeɣ, ma arraw-ik ad ak-ten-id-ǧǧeɣ. Ad ten-fkeɣ i lǧiran. Di zzman-agi anda i d-nugra, win ur nettess ara lbira akked ccrab, a mačči d argaz. Awi, s teɣzi n leɛmer-ik ihi. Mi akka tettruẓuḍ aqerru, ma yella d acu ken-ixuṣṣen? Ad txuṣṣ-aɣ leḥnana, ad nebɣa ad tettiliḍ gar-aneɣ, gar-aneɣ. Aql-i gar-awen. Win ad ak-d-isyan ad iɣiy d ṣṣeḥ. Ṣṣbeḥ mi d-tekkreḍ ad truḥeḍ s axeddim, tameddit mi d-teffɣeḍ ad truḥeḍ ɣer lebbar. Acu mi ruḥen? Nekk d argaz, ad xedmeɣ akken i yi-yehwa. Ur txeddmeḍ ara akken i k-yehwa, llan warraw-ik ɣef yiri-k. Tfehmeḍ neɣ ala? Neɣ ma xedmeɣ akken i yi-yehwa. Argaz d win ittqadaren iman-is, ttqadaren-t wiyaḍ, mačči d win ittessen ccrab akked lbira. Mi ma nemsefham nekk yid-m? Ɛni tfehmeḍ iman-ik akken ad nemsefham? Tjerḥeḍ-iyi. Ɛezdin, ččan-k wiyaḍ. Anwa akka i d ay-yeččan? Wid i k-yeččan teẓriḍ-ten. Xeddmeɣ, ttakeɣ-am-d iṣurdiyen. Acu txeddmeḍ yis-s? Acu ara d-tettakeḍ? Amur ameqqran akk ad d-tettakeḍ di ttberna. Cwi kan tella yemma, tika wissen amek ara teḍru yid-neɣ. I cwi tella yemma-m, tettaɣ l'euro. Tettak-am-d iṣurdiyen. Kemm d yelli-s. Ṣeddqeɣ-ak tudert-iw. Taggara, ssenṭaḍ deg-s tagust n lḥif. Ɣileɣ ad xedmeɣ yid-k axxam. Ziɣ taḍsa-inek d aɣurru.